Vate, bird ei ti, sava an ti a Mizo ṭawng chun. Bible-a vate chi hrang hrang hai hang suklang ei ti la. Ar awn, peacock, Hla Hla 1 bung 10 chang 22. Thuvar 30 chang 31. Chawngzawng, sparrow, Sam 84 chang 3, 102 chang 7, Mathai bung 29, Luka bung 12 chang 6 hai ei hmu a nih. Vabak ei ti hai hi, cuckoo am ei ti ding, nighthawk am ei ti ding hai hi Levitika bung 11 chang 16, Deuteronomy bung 14 chang 15, Isai 34 chang 14. Va-ak, raven, crow ti hai, Genesis bung 8 chang 7, Deuteronomy bung 14 chang 4, chang 14, Hla Hla 1 bung 17 chang 4, Sam 147 chang 9, Thuvar 30 chang 17, Luka bung 12 chang 24 hai khan va-ak ei hmu a nih. Mu, chingpirinu ei ti hai hi, Levitika bung 11 chang 17, Job 39 chang 26, Isai 34 chang 11, Deuteronomy bung 14 chang 15, 17 hai khan ei hmu a nih. Muvanlai, hawks, eagle ei ti hai hi, Job 39 chang 27, Thuvar 30 chang 19 hai khan ei hmu bawk a nih. Tuivalawng, seagull, pelican am ei ti ding hai hi, Sam 102 chang 6, Deuteronomy bung 14 chang 17 hai ei hmu a nih. Vateringsei, ostrich ei ti hai hi, Bible-a chun Job 39 chang 13, Isai 34 chang 13 hai khan ei hmu a nih. Mulukol, vulture, Job 28, Job bung 28 chang 7, Deuteronomy bung 14 chang 13, Mathai bung 24 chang 28 hai khan ei hmu a nih. Peleu, swallow ei ti hai hi, Sam 84 chang 3, Isai 38 chang 14, Jeremy bung 8 chang 7-a ei hmu a nih. Varung ei ti hi, Jeremy bung 11 chang 11 kha ei hmu a nih. Sap ṭawngin partridge an ti el a nih. Chen chu Pathien, chen chu vate chi hrang hrang ei zuk hril thei hai chu ni raw se le.